Largaron en la quinta, es bastante pareja. Brinca en la punta arriesgada con la cinturita Snapper Creed, ¿eh? Va abriendo camino y van rompiendo el chuy en la empalizada Pestañeo. Va pasando de largo, Pestañeo se va a la punta. Se está pelucando al comando, cuerpo y medio, segundo Snapper Creed, ¿eh? En el tercer puesto, corriendo arriesgada, Yabla. Aparece pegadita a Blavaya en el cuarto lugar, ¿eh? Matra va quedando afuera la cinturita. Entre en play la provocativa, a Carandaiti, a Gripe. Hay los Megan corriendo en el fondo. Matra va quedando Ede Capri Legine con Micoya y el ejemplar Green Flow. Quedó contando la huella, 750. La punta la va cabeceando. Por la parte de afuera, Snapper Creed va pasando a Pestañeo, arriesgada corriendo tercera. La punta la mantiene Snapper Creed, sale pelucando con tres y medio. Segundo va entrando arriesgada en el tercer puesto. Va quedando la parte interior, avanzando Pestañeo. Cuando van quebrando el último cuarto de milla, la recta queda dividendosa. La punta la mantiene Snapper Creed, segunda arriesgada en el tercer puesto. Está avanzando por el medio. Hay los Mega adentro corriendo, ya habla 250. Snapper Creed se pelucando con 5 en la punta y los Megan avanzando Brauda, pegadita a la valla, va descontando margen. Snapper Creed vuelve al palo, adentro y los Megan avanzando en embalada, va a pasar de largo adentro con la prendida 2 estrellas. Víctor Sánchez se va despelucando, llegando al espejo, gana y los Megan, segundo Snapper Creed, tercero cerrado por dentro, Yabla en el medio, va culminando el ejemplar Pestañeo, a la parte de afuera arriesgada, la provocativa Tía Gripe, a Carandaí, Matra va culminando por el medio, el ejemplar, la cinturita, es de Capri Lengine, con Micoya distante, cerrando el portanda, Green Flow en el último lugar, ¿eh?